Salom perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Radu ras kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 249, bagian si pemena ras si peduaken. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, jaten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Tatah aku genduari arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutumani, gelah aku iakui, si ngikut pedah Dibata, jaten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab Kam kap tetap ngepkep kami, perpulungenNdu kerina, si ngajari kami, si mbabai kami ku bas dalan keterkelinen arah gerejaNdu. Bapa, i bas berngi enda enggo kami ersikap kerina, anak-anakNdu guna ngaloken kataNdu arah perpulungen jabu-jabu kami. Ngerana Kam, Tuhan, KesahNdu si Badialah ringan i tengah-tengah kami kerinana, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu. Ngerana Kam man kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas berngi enda ibuat i bas kitab Titus 1 ayat 1 seh 4. Bagenda katana, Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata, jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si ipilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e, bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus, si engkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Bagenda me palas renungen perpulungen jabu-jabunta berngi enda. Tuhan, tema perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. I bas bena-benana pandemi corona i bas bulan Maret si lewat, geluhta tuhu-tuhu melala perubahen. Pengalaman kami secara pribadi, awalna lit kesuliten, i ja i bas erdahin harus ilakoken secara online. I bas ndahiken dahin pelayanen, iharusken makai teknologi informasi. E maka pertamana, lit ka nge kecanggungen, janah gugup banci nge ntah lang, iaturken kebaktian alu live streaming, ibahan ka video i bas PJJ, bage pe rapat-rapat ilakoken secara virtual arah Zoom ntah Google Meeting. Harus makai line maun-maun. E maka dina kuinget pertama sange latih ka nge. Tapi i bas erlajar enda ndai makai teknologi, jadina lebih nyaman tupung reh piga-piga serayan si nguda denga ngajarisa. Bage pe anak-anak Permata ikut ngajarisa ras pe naras i rumah. Lit guru si ngajari i bas pemakaian teknologi gelah banci erdahin arah online. Erlajar kerna teknologi enda semakin gampang ketika ada guru yang mengajari. Bage me pe Paulus ngidah maka perpulungen i Kreta perlu lit si ngajarisa. Erdandanken Paulus enggo nadingken perpulungen enda. E maka, arah suratna man Titus, Rasul Paulus mindo, njemba Titus gelah nampati perpulungen e, ngajari perpulungen e, gelah megegeh ia erkiniteken man Tuhan. E maka Paulus mindo Titus ndahiken dahin kerasulen, ndahiken dahin pelayanen si enggo iampeken Tuhan man bana, gelahna perpulungen i kuta Kreta enda banci iterusken Titus ngelaisa. E maka arah suratna man Titus enda surat pribadi, surat pastoral si ialamatken man Titus enda, Paulus nuriken uga kin panggilenna selaku rasul, selaku suruh-suruhen Dibata. Nina Paulus i bas ayat 1b, "Aku ipilih Dibata, jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si ipilihNa." Jadi, igejapken Paulus panggilen kerasulenna guna mpegegehi anak-anak Dibata, khususna perpulungen i bas Kreta enda. Mpegegehi anak-anak Dibata enda ilakoken alu ngajari. E maka si peduaken pe, mabai anak-anak Dibata ku si ngena atena rikutken pengajaren agama. Jadi dua enda me pendilo si igejapken Paulus nandangi dirina, janah enda ka me pe pendilo si iberiken man Titus, uga Titus banci mabai anak-anak Dibata erdalan ku dalan si ngena atena, rikutken pengajaren agama, pengajaren agama kerna kegeluhen si tuhu-tuhu, gelah Pengarapen anak-anak Dibata e la terjeng pengarapen kerna doni enda saja, tapi pengharapen anak-anak Dibata seh ku kegeluhen si rasa lalap. E maka nina Paulus i bas ayat 4, surat enda man Titus, anak si tuhu-tuhu, anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken man Dibata. Jadi Titus e me anak rohani Paulus. Aminna pe Titus nguda denga, janah ia kalak Junani si enggo bengket ku bas Berita Si Meriah, idilo Paulus guna ndahiken dahin kerasulen i perpulungen Kreta. Dahin kerasulen si ibereken man Titus e me, gelah Titus banci ngaturken dahin-dahin si itadingken Paulus. Ia, kai dahin si harus idahiken Titus, e me termasuk i jenda memilih pertua, bage pe ngajari perpulungen, gelah ngasup ia ngeteh uga kin standar sekalak pertua. E maka dahin Titus e me ngaturken dahin-dahin si itadingken Paulus enda ndai guna milih pertua. Bage pe si peduaken dahin si ibereken Paulus man Titus ngajari perpulungen e gelah megegeh kinitekenna. La ndekah Paulus ngelai i perpulungen Kreta enda, janah dahin e harus iterusken Titus. E makana Paulus mindo gelahna Titus ngajari perpulungen e gelah megegeh kinitekenna, la ia ijolah-joleken guru-guru ntah pe pengajaren-pengajaren si papak. Ras si peteluken e me ngajari perpulungen gelah tambah pemetehna, pemeteh kerna kebenaren ras uga kin geluh kalak Kristen nggeluh i bas kesalehen. Enda me si ipindo Paulus man Titus gelah ia tuhu-tuhu ngajari perpulungen e gelah megegeh ia erkiniteken, ngajari serayan-serayan kerina gelah nggeluh ia uga kin biakna selaku serayan Tuhan. Jadi, tuhu-tuhu itekanken Paulus maka i bas ia ipilih Dibata jadi sekalak pengajar si mabai perpulungen e ku dalan si ngena ate Tuhan, e ka me si harus iterusken Titus i bas pelayanenna i perpulungen Kreta. Jadi perpulungen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta, mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Erlajar kita ndai arah kai si ipindo Paulus man Titus, bage pe arah kai si idahiken Titus i tengah-tengah perpulungen Kreta, bage me peran gereja pe seh ngesa genduari. Gereja hadir selaku guru, selaku pengajar si mabai ngawan perpulungen kerina, nggeluh erkiniteken alu paguh, erdalan i bas pengajaren-pengajaren si itetapken Dibata, bage pe iajari gelah erdalan i bas dalan kebenaren, nggeluh i bas kesalehen. Perpulungen ni Tuhan, Johannes Calvin ngataken, "Jika engkau mengakui Allah sebagai Bapamu, maka engkau harus mengakui gereja sebagai ibu, ibu yang mengajar." Kai si ikataken Calvin enda ndai, maka ia ncidahken kai peran gereja. Gereja selaku nande si ngepkep kegeluhen kiniteken anak-anakna. Gereja selaku nande, ia ngasuhi kegeluhen anak-anakna gelah sehat secara kiniteken, dewasa ia i bas perdalanen kegeluhen kinitekenna. E maka i bas tengah-tengah gerejanta pe pengajaren enda terus ilakuken. Pengajaren-pengajaren enda tetap icidahken ku bas tengah-tengah perpulungen, baik pengajaren si uluna Pustaka Si Badia, bage pe tradisi-tradisi gereja. Jadi, tidak ada gereja yang tidak belajar. Gereja akan terus memberikan pengajaran-pengajaran yang sehat kepada jemaatnya, terlebih-lebih i bas tantangen erkiniteken. Ya, ketika jemaat berhadapan dengan dunia sekuler, banyak pengaruh yang akan dirasakan, dialami oleh jemaat, dan gereja hadir memberikan pengajaran yang murni sehingga hidup jemaat hidup di dalam kesalehan. Bage pe, i bas mbereken pengajaren, gereja juga memberikan pengajaran-pengajaran secara formal. E maka adina sinen misi perberita si meriah si reh ku bas tengah-tengah kalak Karo, bage pe mungkin zendeling-zendeling gereja si debanna, misi pekabaran Injil tidak pernah terlepas dari pengajaran, dari pendidikan. Iya, para zendeling mendirikan sekolah sembari menyebarkan berita si meriah. Bage pe bas tengah-tengah gerejanta, tetap enda mewarisi kai si ilakoken para pekabar Injil. Gereja GBKP sungguh-sungguh memberikan perhatian nandangi pendidikan. Iya, e makana i bas gerejanta lit nge sekolah-sekolah, sekolah formal, SD, SMP, SMA, bage pe pendidiken man anak-anak arah PAUD, TK, melala TK i bas tengah-tengah gerejanta GBKP, bage pe PAUD. Motivasi mendirikan TK bage pe PAUD tupung e, e me uga gelah anak-anak banci ia mendapatkan pendidikan, terlebih-lebih anak-anak si lit i bas kuta, alu litna TK, alu litna PAUD, anak-anak enda enggo banci menerima pendidikan sejak dini. Janah pendidikan si ibereken gereja tidak hanya pendidikan yang berbasis kepada intelektual, tetapi juga pendidikan si berpusat kepada moral kerohanian anak-anakta. Jadi, pendidikan si ibereken gerejanta e me pendidikan si holistik, pendidikan si luas, si mencakup erbage-bage aspek kegeluhen manusia. Jadi, arah erlajar, kegeluhen kiniteken perpulungenta banci ipegegehi. E maka ula kita mengkisat erlajar. Erlajar setia ngoge Pustaka Si Badia. Erlajar setia mengaplikasiken, ndalanken pengajaren si enggo idatken kita. Belajar i bas erbage-bage bidang pengetahuan si banci mbabai kualitas kegeluhenta lebih baik. E maka tidak ada kehidupan gereja tanpa belajar. Enda me si idah arah renungen perpulungen jabu-jabunta, uga Paulus tuhu-tuhu mempersiapken Titus menjadi pengajar i tengah-tengah perpulungen Kreta, janah e me pe jadi warisen i bas gerejanta. Gereja sebagai ibu sungguh-sungguh serius memberikan pendidikan man kerina ngawan perpulungen, baik pendidiken i bas erkiniteken, bage pe pendidiken-pendidiken formal i bas kerina Yayasan Pendidiken GBKP. Arah kata si ialoken kita enda ndai, kita tetap ngakui sepanjang hidup kita harus belajar. Tidak ada henti-hentinya untuk belajar, terlebih-lebih belajar hidup. Bagenda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda. Tuhan si masu-masusa, janah enda pe kari banci sipebagesi arah diskusi i tengah-tengah keluarganta. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan, si ngajari kami, si mabai kami, maka arah erlajar enda tuhu-tuhu mpegegehi kiniteken kami. Suanken kataNdu e man kami kerina, Tuhan, gelah kataNdu e jadi kata pergegeh si mereken keselamaten man kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, i bas kita ngendesken persembahenta, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu arah persembahen kami, o Tuhan. Igejap kami kiniulinNdu la pernah ngadi man kami. Lias ateNdu tep-tep wari mbaru. Igejap kami kerina si lit i bas kami, rehna i bas Tuhan nari. E maka ngataken bujur kami man baNdu i bas si enda, o Bapa. AlokennDu persembahen pengataken bujur perpulungenNdu. Ertoto kami kerna kegeluhen perpulungenNdu kerinana. Tuhan, i ja pe anak-anakNdu ringan, tetap Kam si engkawali kegeluhenna. Tetap Kam si njagai ia, si mbereken kiniulin man anak-anakNdu kerinana. Tuhan, pakailah geluh kami enda guna mpermuliaken Tuhan. Ertoto pe kami kerna pendahin-pendahin kami. Tuhan, tegu-tegu kami, terlebih-lebih i tengah-tengah krisis ekonomi erkiteken dampak pandemi Corona. Bereken man kami kepentaren, Tuhan, gelah tetap kami erdahin alu mehuli. Bereken kami kepentaren guna mengelola ulih pendahin kami. Terlebih-lebih, i bas tengah-tengah krisis enda, banci ipakeken kami ulih pendahin kami guna keperlun-keperlun si tuhu-tuhu jadi kebutuhen kami. Bage pe, Tuhan, ajari kami guna terus berbagi i bas tengah-tengah kesuliten si lit i bas paksa enda. Bapa, ertoto pe kami kerna anak-anakNdu kerina, kerna anak-anak kami, anak-anak kami si khususna ngikuti ujian UTBK, baik si enggo ndalanisa, bage pe anak-anak kami si langa ndalani ujian enda. Tuhan, sampati ia. Si enggo ndalanisa pe, Tuhan, banci tetap ia teneng dingen erpengarapen nandangi Tuhan. Si langa pe, Kam tetap si negu-negusa, seh maka tetap ipersiapkenna dirina, tenang ia ngalaken ujian enda. Pengharapen kami, Tuhan, Kam si mbereken si mehulina man anak-anak kami enda kerinana. Bage pe geluh bangsa kami, tetap itotoken kami, gelah pemerintah kami, pemimpin-pemimpin bangsa kami, selaku bapa kami i bas tengah-tengah bangsa kami enda. Sampati pemimpin-pemimpin kami, Tuhan, gelah erdahin ia alu erkemalangen man Tuhan, tetap ergiah-giah ia, ncidahken dame sejahtera i tengah-tengah bangsa kami enda. Bapa, ietehndu kap pe pergumulen kami, pribadi lepas pribadi, pergumulen i bas tengah-tengah sektor kami, mungkin lit teman-teman kami si sangana sakit, sampati teman-teman kami enda kerina, Tuhan, gelah tetap ia ernalem man Tuhan, janah pengharapen kami, Tuhan si mbereken kesehaten pe man bana. Bapa, ertoto pe kami i bas paksa enda, kerna kegeluhen gereja Tuhan i bas masa-masa pandemi enda. Dahin pelayanen si dahiken kami berpusat i bas rumah-rumah kami. Igejap kami pe enda melala tantangen-tantangen, Tuhan. E maka berekenndu kami kesetian, kengasupen, gelah tetap kami setia i bas ndahiken dahin ibadah-ibadah si lakoken i tengah-tengah rumah kami. Bahanlah, Tuhan, maka rumah kami ibahan kami jadi batar-batar guna nehken persembahen man Tuhan. Dengkehkenndu pertoton kami, o Bapa, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ras-ras kita melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiaken min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, selamat malam man banta. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita.